idu balok din pore aro ekka dega ongor, jodio mui icche sai dap tai mane video gun jadi jadi dalibar, but je hono ekkan karone, je hono ekkan problem poddoi mane dega de, bises guri ei professional hodokkani ham thai ba NGO hodokkani ham thai, se karone daily video dali no parong. Jedok pare chesta gorong, gele pare ja hok, ecche topic-ko yo study paper-e hogulo guribong, gele pare ekkan guri ingit dong, mane ei bojoror iye 2024-25 or academic session hulle, bises guri Mizoramor satro satri guardian jara ago, tarao dicche, te ekkuno ama satro satrigun prai bhotti oyon, prai iskulot jadon, mane jai jidu bhotti olak bhotti oyon, up to primary school hoite higher secondary level, bises guri elementary level, te SSLC, high school-or matric examination-or, high school leaving certificate ar higher secondary school leaving certificate-or result, mane ekka over hure hure oye, ecche hille obo, di ek dino moddhe oi pare, te se poredi tarar aro guardian-or mane, ei, mane sinte bhabona, je je pogun mane class 10 aro class 12 pass guribak siguno pojjonto. Te ja hok, mui bises guri hobatte sangotte ole bej gurine elementary level-or, primary school to elementary level. Amar do ajkal ei jugot je bekkuno prai ei jaga jaga je primary school adam baine, primary school, middle school, up to high school song age, higher secondary school do prai available no oleyo. Hintu ei bises guri primary do prai ja adamotte poron, mane hoyekko quality education togade ba adamor school mane hi hobo monot no purinei ba adamor poribejottun, ei adamor poribejottun monot no purinei iyot noi, ekkore adamor poribejottun nijo pogun mane ekkena durot thobatte ba gom sikke pebatte, gom environment pebatte, ar hoito nijo jagattun aro poro onyo jagat dondoi. High school, middle school theleyo. Te bises guri Changma elakat do sanye oi, town-o hoda bad de ek dagi adamot o thandoi, ek dagi da town-o idu thandoi, ek dagi adamot o than, adamot thele hi oi, sodosse idu, manye idu, ba porichoy manye idu, bap ma bune mane poja pagun diye jondoi, bile da hakka mamu, jidu buji, mo pubo ba mo jibo to sidu toma idu thebo, e bojor sidu thebo, henjan bujo, bile oi hoda batta hi holo bile ragelong. Tale te paribo. Te ikkunu proshno age, te anyo puo adam baine prai manjo gorot than. Bises guri town area jagani dai. Ba nacche sigon town ba adam ai, ekka town-o ugure adam. Te ekkena hili hilittun ba duro jagattun gom sikke pebatte bap ma une posa pagun hiye sodosse gorot ba hiye porichoy manjo gorot donni ba hiye sere jara ekkena thagoye tenga poije ekka lor goron tara hostelot dedon doi. Te hostelot di no parle ek dagi at least ena hoide sodosse gorot ba itto hudumo gorot, sodosse gorot ba porichoy manjo gorot sidu donni. Te pogun sidu poron di ek adamottun, ek adamot, tar nijo adamottun onyo adamot poron di, siyen do hub dol, mane, Changma hodai, ek murottun ek muro dol lage, sidu adamottun aro ekkan adamot ekku gom lage, mane, ei, ba dab eje, ba dar eje. Te senotte ja hok, siyen do gom, hintu ami siyen observe guri te jabot dega jatte se dhoronor puo saba ele, se dhoronor puo saba ele magen prai hi hoi ekku at least 10% puo saba. 10% puo saba ada podottun jandoi. Lega no sigine jandoi, ada podottun de jandoi ba gorot gele ene ene no jandoi. Ta karonan hi? What is the reason? Karonan olode bek bage ami iye study gurinei pelonge olode, te poriye gorot than, jar jar sodosse gorot ok, mone hole hutto gorot, sodor hutto gorot, molle gorot, pijenga gorot, tedenga gorot, acche gorot ok, mile ok, morot ok, se satrobo ba satribo gorottun lamile manye udu tele ekka ekku je ham gora pore. Te bises guri milegunor do gorot teleyo je ekkena ham gora pore, ei, hi nang hoide, je olun talo hai ta pore mile ai. Ecche tal hodora dona ba ecche sa banana ba tuktak banana. Te ajkal do bek modern jug, prottek adamo adame prai mane ei PHE pipe-o pani age. Prai ei Pradhan Mantri Modir-o Jal Jeevan Mission-or prai adame adame pipe-o pani age, oi sibi dile oi ba weekly padok ar monthly padok. Ago dinore sele mane hub je easy sedok hosto noi, mane 10-20 bojoro agedi gangottun pani ana potto guri, sorattun pani ana potto, hum horot guri, pile horot guri, ma bonune edakkoi benne pocche hogangot jedak hebar pani jedon, lesigunori thebar, ikko hi nang hoide sigon hodora loi ba ikko mokkoi borer hummo siyo borile te holoni ma ebe borilo te elo ajer olo aro dogoni ma bore se dhoronor agedi ama bap ma gune mane jinghani gonge ecchon. Benne pocche ja pore hogangot line docche ondoi. Te ekku do se dhoronor je sudin pocche gi. Goro udonot pani ejer, saptahe ekbar ejok ba dibar ejok, maje dibar ejok, ekbar tinbar ejok. Te seniyo nei, te haje aro kuno sokke gorot thele goi, agor dino mile posaban thele goi, morottune thele goi, daruan rakkoi mile one daru toga je dak hina hoide, suni robibar don ole girosso jum bola bui bola ole, jumo dang guri rakkoi, buyo dang guri rakkoi, dan dibe dang. Se dhoronor guri purona ama borjon une lega jikkun bap ma une. Te ekku do sedin sele sugo din, gorot udonot hina hoide, pani ejer, goro bidire pani ejer, te hina hoide bek gasot barandon, 95% gasot barandon puro family gune, daruyo hom toga pore. Te posaba une eto sugor din oneyo hoi ekkoi mane ada gorottun, hina hoide dejandoi. Lega no sikke ore hondoi di olode ba ma bari ham guri pai. Mane mui ham guri no parong, anya anya ham baje dun, pora lega made no pang hondoi di. Te sigun ole hoi ekko ole reason balokkani age, ek olode pobo brain nei, te no pare. Siyan solona andar loi diye. Te dui olode tattun lega sigibar dam nei, ar tin olode ba hina hoide alsi, ba ser olode last moment olode oito gabur oye. Te odoso tara nijo brain-e no de, nije noyo porilak, kintu ui bodnam olode ole girossor mane girosse ham bajede. Odoso jittur holle sittur noi, je 50% o sotto no, seni onek oi. Kintu sodo moddhe ek dijono gorot ode ham guri ebak, ba girossor ekka bujo puribo, ibe puo mo puo. Na ole manye pora geyong, te hokke lega madebo, hokke pora somo puribo, pora somoy pore, poragan di, tare di puribo, manye posabar ageleyo. Study somoy do tare di puribo, to benne bile tuk lage ham guribo. Ene iben o sotto aro tobe, hoyekko emon sodo moddhe hoyekko guardian o agon mane andanyo mane ham bajede. Te tobe hintu pogunottun do je gai so puribo, bidde ono ekkan mane sohoje no pai. Te bap ma unottun o care gora puribo de, notice gora puribo de, mo pobo gecche guri hina hoide ham guri pale nai na ham. Te ham guri pale, tuk tak ham guri pale, sen do gora puribo sikke ekkan no jongotte, karon te do gorot noi do. Gorot do bek raja, goro dokke noi. To siyen do gor noi, to siyen do judo dono gorot te gora puribo goi, gorot o gora pore, mileuno do bisa juri gorot o gora pore. Bhatto rana, dalot rana, bile majana, hal dona, se sa banana, ittedi siyen do gorot o gora pore. Te haje mileunor bej mane goro bidire ham, te morottunor ekka bare hole jigun morot satro satri ekka bare. Dojo bile gaccho anoi ba bile bazarot ja bile undi ja ba bile mone hole ei gaj no thele ekka ekku ba gaj borgot guribe te gaj thele bile ekka ekku darbo ba. Hintu lega madele songo lega madana. Te senotte pogunor aro mane gyan lagibo. Mui lega sigette ecchong, te mui je po saba jidu lab pedong sat mui sanjuri hong encourage gorong. Tumi lega sigette lega sigo. Ekka ekku do haje duk peba, po lok, ji lok, nadi lok, hone huttun poroli. Mui jigun lab pang sigun hong ama adamot. Te senotte, bap ma-unottun bujo puribo, se jibo legan mui ham guri pang, mui duk guri pang hotte siyen hoi juni jibore pobore juni hina hoide gorot boje thole goi songani bul obo. Te hon agor dinne nije ene bekkani inquiry golle ki olo puroni amolot goro iccho hoda honne mane golpo honne goro iccho mane bul. Bap ma-un bul elak, pogun ekka ekku lega sigon loi bare, te senotte mane bap ma-unore togan de hoide se ekko golpo age, hoide bile ba sidi lekkede bile ta babore mui boiyun loi pem. Ba more tenga pade mor boiyun loi pem, mor amar English okke do Bangla di legon, amar English ekta, Ingreji ekta, maths ekta, ongko ekta, science ekta, bigyan ekta, history ekta, itihas ekta, geography ekta, bhugol ekta. Paccho boiye, doccho sobo boiye, 12 boiyon do. Te o boi ta babe se 12 boiyo dam padelo. Te sobo boiyo dam boi hinilo boi, sobo boiyo dam te helo. Te sanne dhoronor mane po sabai agedi nagi no honde ai, bap ma-une hobor no pang, te ekku do sedin nei. Te haje pogune bul banei dak, nije enei selegi ba hello golle mager, ekku bekkan, songsaran mobile-anot pai, ba nijo attanot hello golle bekkan, jei pare, jogajog guri pare, te hono, side guribatte practical inquiry gorana usit, te beshirbhag mui ecche hobatte sangotte ole se dhoronor po onek kiju hamo dore, onek kiju mane alsi ye, onek kiju ham guribar alsi, onek kiju brain-e no dinei, ba hiye gabur one po saba onek kiju hina hoide, drop out odon, sikke education-o niyome basa loi olode drop out, ortat nigili jadon doi lega sikke sikke te bap ma-unottun iyeni ekkena mane, sok dena usit, iyeni ekkena mane totto lona usit, pogunore encourage gorana usit, je hono prokare ekka ekku duk peleo por. Te pogunottun o bujona usit, mui hono iyen goron no ongi, haje mui pogun satro satri jara agon, mui hono iyen goron no ongi, ekka ekku mui duk peleyo, hosto peleyo mor mane lega sige puribo, mui bidya orjon gora puribo, te sele ja hok, mui encourage guri, mui suggestion dim ole se dhoronor puo gabujje, puo ecche, middle elementary level hoite college university jara ago, town-ot thago, hostel-ot theleyo duk, hostel-ot thago goi, paying guest-ot thago goi, gorot thago goi, hudu muidu thago goi, adamot thago, sorot thago, town-ot thago, toma bekkunore hojoli ekkena gai sone lega sige puribo, jara sikke lab goror, bibhinno tumi study field-ot ago, sikke orjon guribatte, sikkean orjon guribatte chesta goror, jara hinanghoide lega pora sigo, tomar bekkunottun mile ok, morot ok, ar tomattun hinanghoide gai sune lega sige puribo, plus bap ma-uno duk sugo bujo puribo, bek bap ma-un hono majon noi, 99% ama bap ma-un gorib, dingi sak bejinei, holattur bejinei, hinanghoide jum gurinei, sol bejinei, ton dogenei, yo sanye ek dagi bap ma hinanghoide posaba lega sigedon, ek dagi bebsa gotton, jorot barijje, barijje jorot dangange rodot, redo sombagot bor panit boderi ujodon doi, nodi ujodon doi, debucche rodo solo budi loi etton doi, don le hinanghoide gocche bebar gotton. Hi hi bebar gotton thik nei, bap ma une dom guardian une seniyo duk kosto gurinei itte gottonne nijo poribar botte palibatte plus olode hinanghoide posabaunore sikke sikkito guribatte, lega pora paribatte, lega porat panga guribatte, giyane buddhiye posabaunore panga guribatte, sikke guribatte. Te sedok duk kosto gurinei ami tumi juni posabaune bap ma uno te ma un value no dine onattok hinanghoide te ma un jigun pele dinei di hinanghoide lega pora no sigode oi. Ar tomar jibonor life ano sej, tomar jibonor life ano borbad, jibonor bap ma unor tenga uno onale naksale gelakkoi, hinanghoide tumiyo jibonot sej, te tomar loge bap ma uno sej hitte, se tenga un tumi misuse guriba, bap ma une jedokke dore tenga poije padadon, te senotte aro jadotteyo hoti olo, tumi juni dol posaba nigilode oi, sikke sikkito onei ekko juni jadottun dangor manuj nigilode oi, mile morot jara lega pora sigon, siyen toma bektigoto tomatte lab noi, toma nijotte lab noi, toma bap matte lab noi, bekkunotte lab. Toma nijor jibonan do life-an success obo, bap ma nagodol obo, bap ma un sugi obak, itto dumo sugi obak, se loge goda jattoyo mane sugi oi, tumi juni jadotte dangor oi ai, bor manuj oi ai, ekkan ham juni ekko boyes ekko juni jadotte tulode oi, jadotte ham gorode oi. Te senotte ajkal competitive jug, digital jug, bigyanor jug, technology jug, bana lega pora sigeneyo noi, mon dinei, jit bojinei, ekdom competitive mind lonei lega pora sige puribo, bana uju uju paj gulleyo noi. Senotte hojoli thebo, ar iye gurinei tumi bekkune mon di lega pora sigibatte. Je jidu theda besar, tomo satro uno uddecche mor suggestion hojoli olode, gai sone lega sigo, duk gai sone lega sigo, hosto po, duk po, gai sone lega sigo, matha thanda gurinei lega sigo, den bang no aleyo, mon di uju guri lega sigo, bap ma uno tenga un wasteless guri no lakke guri borbad guri no dilo, lagile use goro, jen lage sen lo, dole dale mon thir guri, mon uju guri lega pora sigo, nije success oi se poredi te onyo life-or hi proyojon lage sini gorana. Akkol lega pora sigena, sikke akkol sigge dona. Te bap ma unoro ek dagi holi bap ma yo agon de gecche gecche guri. Te bana posabare ole no, ek dagi holi bap ma sikke tenga ekbar ugure dibar pele, dibar di pele, mane idukkun tenga itte lakh ugun iyan no dim re ugun iyan tenga un bekkun helo, sanye bap ma yo agon. Yes, ajkal jugo lega pora tenga yo aro ekdigedi hodo gele hoda, gajo hoda dokke guri jodo guri horoj gora pore. Tobe se income onusari, as per the income, as per the income of the family, ba mane huttur habadon. Te poguneyo baba huttoman habar, mama dai hudukkun tenga hamei paron, se onusare mui tengagun niyom guri bangong. Te bo bangneyo se onusare pobore pade dak. Se bap ma-untuno bujo puribo tenga pobo lakke lagenei mager na no lagenei mager. Te pobottuno bujo puribo mui lakke lagenei bangongor na no lagenei bangongor na andaje ajkoi magongor no lakke gurinei. Lagile do okay. Te senotte uboi pokke milile, uboi pokke sinte dhara lonei ham gorile jibonot success oi. Te senotte hojoli thebo, duk goro, hosto goro, satro uno diyo hojoli thebo, dole mon di lega sigo, ikko ikko hi nang hoide nuo academic session ikkunu arambo oye 2024-25 o, dole lega sigo, bolok jilok nadilok, je jidi udu modasa mile morot gome bekkune lega sigo, tomar nijot nijotteyo success o, tomar nijo life o success o, jadotteyo hi nang hoide Changma jadotte hiju mongol oi para. Te guardian-ore jara jidukkun ami guardian agi, posaba porer guardian hoide hojoli bekkune posaba mongolotte sikkean duri loi jo, tenga poije horoj goro, tenga poije horoj gora pore duk goro, hosto goro, te pogunore bej over ojolodo no toyo, bej nijeyo no toyo, bej tolo guri theleyo tara mentally harap oi, feel gore, dukko feel goron, bej study gotte tara disturb oi. Moddom gujore, ami moddom gujore guri soli. Te bap ma-unor hojoli pobo lega sige no sige dole dale jogajog ragok, cooperation gorok, thele hotil no gorok. Te pobotte hojoli agede siyen te ala jala guri no bangok, jala por guri tenga poije no lakke guri bap ma sej guri no dok. Te ecche te ittur guardian-oro gai sune lega pora sigo puribo, posabanore Posabanoro gai sunei nije lega sige puribo, life-ot success ode. Te mui senotte ei video bo ecche anjong, aro kono video loi poredi dega obo. Tomare hojoli thebo, ecche ole education-o bepare, poredi subject loi mui aro ebar sem, elementary level, high school level, higher secondary level, ecche olode ebar topic olode ei Changma hodai, ei mane mon dinei lega pora sikkong, ekka duk hosto peleyo sojjo gottong ba puri thedong Changma hodai. Dukkonore duk no hodong. Ekkena duk penei bile, ekkena duk penei bile mui lega sigenagan bad dim, siyen oi no pare. Siyen no hodong. Surrender no hodong. Lega sigenano idu nijore nije surrender no hodong. Mane surrender ole sale, dukkane amare defeat dilo, te success olo. Alsiyene amare, mane defeat dilo. Te ami, alsiyane amare defeat no dok, dukkane amare defeat no dok ba porajoy no gorok, ami dukkanore porajoy gottong, ami alsiyanore porajoy gottong. Te senotte ami sokke success obo. Ja hok, bar bar hoi pare, aro poredi mui hono subject wise ba je hono GK knowledge lonei mui video bo next ejongor. Te bekkune dole theyo, gome theyo. Ar jidukkune jabo subscribe guri dilo, ama subscriber number ekdom slow guri barer. Mui thik moto video dal no parong, at least 1000 lage. Channel-o thik thom obode, bortomane 900 oyon, aro 100 bagi age. Te jidukkun 1000-o uguredi do jidukkun bana lagodok siyen gom. Te jabot judi jara video gun sor, jara subscribe guri do, bekkune to thik moto noyo sor, somoi pele dole guri seyo, tomare hojoli. Jara jara subscribe guri do, mo channel-o bekkunore thank you, dhonyobad, patturu turu. Te doye gurinei aro jara subscribe no goro, tumiyo channel-o subscribe goccho, like goccho, share goccho, comment goccho, dol dol hoda suggestion goccho, hi hi topic-koi hole gom oi, next video-un hi topic-koi jana usit, toma suggestion-ani pele mui huji om. Te se onujayi mui video-un ani parim ba mor iye talk show-bo sale jei parim. Te bej ar lamba noi, ecchette ittur honei, mui thum guribatte jangor video-bo, bekkune dole theyo, gome theyo, aro jadi madi dega obo, ei ar patturu turu.